Tuchun caan zong a dawtnak le vel a kan hrawm ṭhan tu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. A rami nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hi ka hin kan nu Iang Iang nu le Iang Iang pa zong kan sinah an i pum i a hlei in kan Khrihfabu thluachuah za an kan halpiakmi cung zongah kan i lawm i kan thazaang a tlung. Kan i Khrihfabu nih kan cuan bikmi cu kanmah Khrihfabu pin in a lenglei zumnak in kan hawikom hna nih an kan len i kan biakinn tein thluachuah an kan halpiak hi kan hman ngai ngai ngaimi Khrihfabu kan si. Bawipa sinah thlacam piak le thluachuah halpiak hi zumtu kan caah dawtnak a sang bikmi si. Bawipa tu nih thluachuah pe chin ko hna seh. Bawipa dawtnak hi pakhat cio kan cungah a ṭhatnak hi a lang chin lengmang. Pumpak in siseh, chungkhar in siseh, Khrihfabu in siseh, Bawipa a ṭha tuk. Zingkhat hnu zingkhat in hla kan sa bantukin a vel a tharmi a kan hmuhter lengmang. Kan hnu zarhnak in hika hmun ah lawmnak he a tharmi lawmnak he kan ra lai tiah zumnak ka ngei. Kan hnu zarhnak in nan i daw deuh, nan ṭhang deuh, nan thau deuh. Thau deuh ti hi cu kan duh lem lo. Tuzing hi kan nu a buai ngainak cu kan rat lai ah khan zei angki dik aa hruk pakhat aa lak chiah ṭhan ahcun zei he kan nu na buai ngai ka ti ka paw cu ka angki zong pakhat ka hreng kho mi um ti lo ti Pathian thluachuah a si ka timi cu aw thau deuh le papuar deuh ah hin cun zei hnipuan hmanh he kan i kaih lo e ka ti kan i capo lengmang i Bawipa a ṭhat ruangah a si. Bawipa hmaika lunglawmnak he tu caan zongah Pathian bia phuan ṭhannak le ngaih ṭhan khawhnak a kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. A si ahcun kan caan kha save dio seh tiin lawmnak bia cu vial cu si seh law zangfahnak tein thawngṭha kan i thimmi kha relṭi dingin kan sawm hna i Johan Thawngṭha Johan a ngan pakhat a hme pathum in pathum te kha cang khat te kha hmun khat te ah kan rel ṭi hna lai. Zangfahnak in kan kah piak khawh ahcun. Okay. Khate kha si hmun khat te ah Bawipa bia rel ṭi ṭhan hna usih. A thih hnu ni 40 chung an sinah voi tampi a lang i a nung ṭhan hrimhrim ti kha zumh lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter. Annih nih amah cu an hmuh i annih nih Pathian Pennak kong kha a ruah hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah kan i hrawm hnga ding kan bawmtu ding ahcun Matthai thawngṭha a ngan 12 relnak 33 chung khen dang Pathian bia dang tampi zong i ruah khawh kan i zuam lai. Pathian sinah thla cam ta hna usih. Maw Bawipa, A thar in na dawtnak le na vel tu chun zongah na kan hrawm ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah rami na fale zumtu vialte hi Bawipa thlarau bia a ṭam a halmi lawngte an si, nangmah nih na hngalh. Nihin ah kei na salpa nih hika a rami zumtu vialte tirawl pek khawh dingin keimah sinah zeihmanh um lo Bawipa Thiang Thlarau nangmah kan sawm ṭhan i Kan relmi nih biathiang lila in Bawipa a rami vialte nun di a riam nakhnga nangmah nih thluachuah pe ṭhan ko tiah nangmah sawm buin khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A si ahcun kan i ruah hnga ding hi tuchun ah tlangtar bantukin ka tarmi cu a nungmi na si kha mi nih hmu hna seh. Let them see you are alive. Mi nih hin a nungmi Pathian fa, a nungmi thlarau nunnak a ngeimi zumtu na si kha mi nih hmu hna seh ti hi tlangtar bantukin chim ka duh i hi kan cang thim khi vun rel ṭhan u law Ka rel ṭhan lengmang i a hlan i ka rel tawnmi nakin ka sinah Bawipa nih a ka hngalhtermi nihin ah siherhnak in zumtu dihlak sinah. i ruah ṭi ding in kaa thim i Baibal kan cang thimmi nih hin a langhtermi cu hihi zumlotu ca si loin zumtu si cangmi kan Bawipa Jesuh Khrih a thi i a thawhṭhan hnu in zumtu hna sinah phun dang kip tein a phun tampi in ka nung dakaw. A nungmi, a thi kho ti lomi, zungzal nunnak a ngei cangmi ka si dakaw tiah a langhter hna mi hi a thar in i ruah ṭhan dingah kan sawm hna. Cucaah cun nihin ah zumtu nun karhlannak lei ah tam deuh in kan chim lai ti kha a hmasa bik ah ruah kan duh hna. Hi bia in na ṭhut buin vun ruah ve law, kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thi a tho ṭhan. Van ah a kai hlan ah ni 40 te lawnglawng vawlei ah a um. Cu bantukin nang le kei zong vawlei ah hin ni 40 lawnglawng na nung lai tiah timi si u si law kan nun caan hi zeitindah kan hman lai? Zumtu na nunnak ah Bawipa nih vawlei ah zei caan nun an pek zongah nihin te kan nun zong ah hin kan nun caan khi Bawipa nih zeitindah nung hna seh tiah a kan duh timi hi hi bia nih hin fakpi in a ka ruahter. Cucaah cun a tanglei next ah khan kan outline te ka vun tuahmi kan zoh si ahcun a pakhatnak ah kan nun ning in Pathian sunparnak langhter dingmi a langhter dingmi kan si. A pahnihnak kan hmurka in Pathian sunparnak a langhter dingmi zong kan si. A pathumnak biaceih ni ah kanmah lila nih kanmah lila kan sual kanmah lila kan bia lila nih sual a kan phawt lai. Mah pathum te hi nihin ah nan ṭhut buin i ruah u law kan i ṭinpimi siseh ti hi mah le kanmah le kanmah tein biahalnak ngei u si ti zong ka vun duh. Khi biaceihnak khi kan Baibal Biathiang chungah hi hnu ni dong ni ah zum biaceihnak pahnih cathiang ding in a um. Pakhat cu ṭhutdan rang biaceihnak a si i tuu le meheh thleidannak biaceihnak a si. A pakhatnak a pahnihnak cu cucu si a pakhatnak cu zumtu biaceihnak a si. Theology in Bema Seat of Christ an ti i cucu zumtu vialte Jesuh hmaiah kan tong kan tawn tikah zumtu zeidah na nun caan tawite chungah na nun chungah zeidah Bawipa caah zeitin zeidah na tuah ti kha biahalnak biaceihnak a si. Cucu hell tlaknak le van kainak si loin van ah a kai cang dingmi vialte kha biaceihnak kha a pakhatnak i zumtu biaceihnak kha a si. Khikhi zumtu mi hna ca i biaceih te ding a si i a tlangpi kan zoh ahcun cu lak ahcun a pakhatnak ah Bawipa nih bia kan hal ti laimi hi zumtu na nunnak chungah hin na karhlannak nifa na nunnak ah hin na bia na chimmi vialte kha cu tikah cun a lang dih lai ti kha si. Cun na hmurka le na bia in Bawipa nih bia a kan ceih te lai. Cucu kan donghnak kan thawngṭha conclusion a si te lai ti kha vun chim ka duh. A pakhatnak kan nunnak in Pathian sunparnak a langhter dingmi kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thi a tho ṭhan. An sinah voikhat hmanh bia a chim hlan ah a phun tampi in a zultu hna sinah a nung ṭhan taktak, a nung ṭhan taktak timi hi tehte khan awk in minung tampi sinah a lang. Cucaah cun nihin ah hin kan nun in kei hi Pathian Fapa a nungmi ka si ti hi kan hmurka in khamh ka si dakaw, kei cu khamh kaa fiang dakaw ti men khi rak si hlah seh. Jesuh Khrih cu zei bia hmanh chim loin a zultu hna sinah a nung taktak tiah a zultu hna nunnak le mit ah a lang khomi a si. Nihin ah hin kan nu Iang Iang nu zong a um ko caah nihin ah tehte ah thazang kan pekmi he pehtlaih zong in ka hmuh kan i tawn le cangka in nunnak thlarau nunnak a ngeimi a si ti kha a mithmai in zei bia hmanh a chim hlan ah ka tep khawh. Cucu Jesuh Khrih a thawhṭhannak biatak tein amah a hmutu vialte nih hin thi tiang thi ngam in a nung dakaw Messiah dakaw si kan khamtu dakaw si tiah bia kaa khat hmanh a chim hlan ah a hmutu vialte nih tete khan khawh ding in hi lamkaltu a hramthawk ah an ṭialmi bia a si ti kha vun chim ka duh. A si ahcun kan, kan bia chungah kan outline chungah kal hna usih law Roma ngan pathum a hme 23 ah kan baihat zungzalmi cu zeidah a si ti ahcun zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko ee. Pathian to give the glory of God. Bawipa sunparnak pek hi nihin ah hin nang le kei i check hna usih law zumtu kan rian Bawipa nih pekmi ṭuanvo a si nain zeitluk in dah kan bau. A bau taktakmi kan si hi Pathian mit ah a lang. Cucaah cun nang le kei nihin ah hin kan i kan i porhlawt hlawt khawh ding zeihmanh a um lo. Bawipa vel thawngin nihin ah kan pum cungah hi Baibal mit in thlarau mit in kan keimah le keimah kaa cuan tikah ka pum cungah hin Kawl holh kan i hlan ahcun kuatlat blank long tein a baumi ka si kha hi bia nih hin hi bia thlalang hin a ka hmuhter. Cucaah cun Bawipa hmaiah mitling ka sinak le Bawipa he remnak ka hmuhnak cu Jesuh Khrih thawngin a si i cu ka pum ah kuatlat in a khatmi baunak le tlinlonak in a khatmi pa kha Jesuh Khrih nih cu cu blank vialte cu fill up a tuah caah kei cu Pathian hmaiah mitling ka si. Hallelujah. Cu kong ah cun kan i porhlawt khawhnak zeihmanh a um lo. Cun a vun changtu ah Rom pathum 20 le cang 20 le cang thum ka vun rel i cang 20 le cang riatnak kha kan vun rel rih a si ahcun zeicahtiah minung cu Pathian he remter kan sinak cu zumnak thawng lawnglawng in a si. Zumnak thawng lawnglawng in a si. Nawlbia nih tuah uh timi tuahnak thawng in a si lo tiah a vun peh. Cucu a hmaanmi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia timi cu cuka ahcun full a stop lo. Cuka ahcun a bia a dong lo. Zei he dah lo ti ahcun Paul nih Efesa cakuat pahnih pariat ah a chimmi cu nannih cu vel an ngeih hna caah an kham hna. Khamnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo. Hallelujah. Khamnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Cu kong ah cun nan i porhlawt khawhnak zeihmanh a um lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw a bia kha a contact kha cuka ah cun a dir lo. A tang ah a vun pemi ka duh ngaimi cu zumtu u le nau hna, Bawipa nih zeidah rian a kan pek timi kha langhter ka duh. Cuka ah tuanbia a dong lo. Zumtu tampi cu cuka ah cun kan duhmi zawn kha kan lak i tuanbia kan donghter. Sihmanhsehlaw a vun pemi cu pahra ah kannih cu Pathian kutchuak kan si i hallelujah Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga zeiti a kan ser ṭhanmi kan si. Hallelujah! A kan ser ṭhanmi kan si timi an a bia a dong. Cucaah cun kan bia ah hika Rom cakuat chungah hin kan kir ṭhan a si ahcun hika hmun ah nihin ah zumnak thawng lawnglawng in Pathian he remter kan si i nawlbia nih tuah u a timi thawngin a rak si hrimhrim lo ti kha a pakhatnak ah Paul nih a langhter. Paul nih a langhter i cu pin ah cun A tang bik ah cuka cun a tuanbia dong loin a vun pemi cu relnak 31 kha a si. Relnak 31 kan zoh ahcun Paul nih a vun pemi cu hitin a ti. Cu ti ka ti tikah cun nawlbia kha zumhnak in kan hlawt tiah tinak a si maw tiah amah le amah aa hal. Ka bia ka chimmi hi nan theih tik zongah cuticun a sullam kha nan i hrilhfiah sual maw ti kha phundang in a si. Cu ti ka ti tikah zumnak thawngin nawlbia hi a herh ti lo. Hlawn a si cang ti a si maw ti hi amah le amah bia a hal. Hika King James Version Bible ah strong taktak in bia a hmanmi cu ka duh ngaingai. Cute cu ka vun rel hman ngai. A si maw tiah bia a hal i a si hrimhrim lo tiah kan Lai Baibal nih a ṭial i a ṭha tuk. King James Bible nih a timi cu a si lo ti caan ah God forbid a ti. Cucu bia bia strong taktak a si. Pathian nih cucu a thlauh. A khapmi si ti kha a duhnak si. Si hrimhrim hlah. Cucaah cun hitihin a ti. God forbid. Yeah, we establish the law a ti. Kan pianthar hringtharnak kan hmuh cangka in cu Pathian nih a kan pekmi nawlbia phunglam kha kan dirkamh lehlam e ti. Hallelujah. Cucaah cun kan hlawt tinak a si lo. Mah belte nihin ah hin thleidan kan thiam awk simi cu nawlbia thawngin kham kan si lo. Sihmanhsehlaw kham kan si hnu hi kham kan si hi cu nawlbia Pathian lungput le muikeng a simi nuncan ziaza vialte kha kan nunnak ah hin a thar in aa thawk ṭhanmi a rak si. Hallelujah. Cucu nihin ah hin a thar in nun timi hi zumtu nun timi hi zeidah a si? Jesuh Khrih nih a nun hi a zultu hna sinah ka zeihmanh chim loin an fian hi zeidah a si? Thlarau mit nih hin zeitindah zumtu pakhat na nun hmuh khawh a si hi khuaruahhar a si. Cu nun cu kan ngei maw? Challenge a si. Cu nun cu kan ngei maw ti kha tuchun caan ah Bawipa nih theihter a kan duhmi a pakhatnak a si. Paul nih mah khin a ti i relnak 31 ah Paul nih fiang tein a ti. Cun Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha ngan panga a hme 17 nan rel ahcun zeitindah a chap ve ti ahcun Jesuh zong nih Moses phungbia le profet bia hna kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Tlinter awk tu ah ka ra. Cucaah ahohmanh nih nawlbia lak i a hme bik te hmanh kha zul loin a ummi kha a pe rihmi cu nawlbia hi kan herh ti lo tiah midang kha a cawnpiak hna a si a si ahcun vancung pennak chungah cu pa cu hell ah tla lai ti maw? Vancung pennak chungah cu pa cu a hme bik a si lai a ti. U le nau hna, zumnak in kham kan si timi bia hi kan caah hmual a ngei taktakmi misual nang le kei kan caah a rak si. Sihmanhsehlaw cu hmual a ngeihnak cu cu Bawipa Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka khamtu ah a si tiah kan cohlan in kan thih beh si ahcun cu bia cu kan caah hmual a ngei i kan thih tikah vanram zungzal nunnak kan phan lai ti cu kan fiang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zangfah i nang le kei atu bantukin hrinṭhannak na hmuh cangka in ni zeizat dah kum zeizat kan hlan cang. Vawlei ah nun a kan pek rih a si ahcun cu bia lawng cun tuanbia a dong lo ti kha a thar in theihter ṭhan kan duh hna. Zeiruang dah Bawipa nih vawlei ah hin ka zum hnu in kum khat ka piangthar hnu in kum hra Bawipa nih zeiruang dah nun a ka pek? Kanmah le kanmah bia i hal a phumi a si. Cucaah cun Bawipa nih rian a kan fialmi le zumtu a kan kawh au hnawhchanmi rian hi zumtu nang le kei nih kan pem lo a si ahcun nihin ah ka zung me kham ka si kan timi hna hi Bawipa sunparnak a langhter kho lo tu a ram bitnak ca lehlam ah kan si kho. Pakhatnak. A pahnihnak cu cu bantuk in kan ka nih a chimmi kha kham kan fian lo zong a si kho. Ṭih a nung ngaingai mi a si. Jesuh Khrih cu a tho ṭhan i a nuncan ziaza an hmuhnak in a phun tampi in an hmuh tikah a mithmai hmu lawnglawng in a nung ṭhan ti kha minung tampi nih thi ngam in tehte an khan. Hallelujah. Cucaah cun lamkaltu a hmumi vialte cu amah a thawngṭha Jesuh Khrih cu a nung Pathian Fapa a si tiah tehte khan ruangah Martha in an thi dih. Cucu zumtu nang le kei zong kan i nunpi awk a si ve ti kha hika outline pakhatnak ah khan thazaang pek kan duhmi hna seh. A pahnihnak ah kan kal lai. Kan hmurka he Pathian sunparnak caah a hmang dingmi kan si. Hallelujah. Bawipa nih hin a rian ṭuan ding ah vawlei ah hin a kawmi a fialmi a thimmi kan si caah a bik in cu rian ṭuannak cu sign language bantukin kut le ke in piah ding ah Bawipa nih a kan fial lo. Hi kan lei hi hi kan ka hin Bawipa rian ṭuan ding in le a ca a ṭhatnak kan ca a ṭhatnak le a kan khamnak tehte khan ding hin Bawipa nih a kan pekmi si. Cucaah cun zumtu nang le kei aho paoh kei zong ka chan chung Bawipa rian ka ṭuan chungah a piangtharmi Bawipa sinah tehte khangmi hna a pakhatnak ah ka hmuhmi hna hi Korin cakuat chungah Korin pahnih kuat kuat hnihnak Korin a ngan panga hme hlei sarih chungah timi cu mi zeihmanh hi Khrih he an i tawn tikah cun mithar a si. An nun an i thleng ti kha si. Mithar an si. Cucaah cun Khrih na tawn cangka khamh ka co tiah naa fiang cangka in na nuncan ziaza zeipi pa kha aa thlen rih lo hlan ah a pakhatnak aa thlengmi cu an biachim a si. Hallelujah. An biachim a si. Pathian nih nihin ni thawk cun kei cu Bawipa Pathian a fa ka si. Misual ka rak si. Cucu an tham an si hlan ah vei khat hmanh an ka in a chuak bal lomi a rak si. Misual ka rak si timi kha Bawipa nih a rak duh tuk. Minung nih kan rak i thei khawh lo bikmi cu kei hi chambaumi ka si ti kei hi a har taktak. Misual ka si, santlai lo ka si ti chim khi a har taktak. Kan ka in kan chim pah lengmang ko zongah pakhat nih khin a ceu pa hi cu zei khi si lo tiah ti khi a ing khawh a har ngaingai. Cu minung sining si. Cu lak i Bawipa he Khrih he an i tawn tikah mithar a thleng khotu cu Bawipa lawng a si. Cu ve bantukin a pakhatnak ah mi kong a ceih tawnmi, cun a thin a tawi tawnmi timi pawl kha rianrang in aa thleng lo zongah Bawipa nih a thlen hmasa bikmi cu an hmurka an leidang a si ti kha zapi in kan i khat khawhnak a rak si. Sihmanhsehlaw nang na piantharnak in zei caan dah kar na hlan cang? Bawipa nih na hmurka na leidang thluachuah pe maw? Bawipa nih na biachim an controlnak Thiang Thlarau nih na lei na dang a thlennak naa hngalnak um maw? A thlen hrimhrim awk si. Cucu tuchan ah hin hika hmun ah hin Pathian bia in kan hmuhmi a si. Phungthluk bia 18 21 ah kan hmuhmi cu lei nih hin a ti. Lei nih hin mi thah khawhnak le mi nun khawhnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai kha nangmah lila nih na, na, na co a hau te lai. Na biachimmi theitlai kha kanmah lila nih kan co a hau ko ti kha phungthluk bia ah han fiang tein a chim. Cucaah cun kan lei hi kan nupi, kan fale, zumtu kan hawi le pawl a ngei a chiattertu zong si, a lung a lawmhter khotu zong hika hin a um. Chiat a serh khotu zong hika hin a um i thluachuah pek khawhnak zong hika hin a um. Mi tha khawhnak zong um i mi nun khawhnak zong um. Cucu Adam Eden dum in Bawipa nih mi vialte a pekmi hna choice a si. Sihmanhsehlaw cuticun kan nun dong dingah Bawipa nih a duh lo. Cucaah cun a fapa ngeihchun a rak thlah i a kan khamh. Cu khamnak a cohlangmi cu number one. Cuticun nun len dingah Bawipa nih a duh lo. Cu kan lei i chiatsernak le thluachuahnak a ummi kha mi caah thluachuah petu lengmang dingah Bawipa nih thlen a duh. Kan lei i mi thah khawhnak le mi nun khawhnak a ummi kha Bawipa nih a pahnih in kem loin pakhat tein mi thazang a pe i a lawmhter khotu si dingah Bawipa nih a kan thim hi a si. Cuticun zumtu kan kal hlannak kan kal ahcun Bawipa kha kan nunnak le kan hmurka in sunparnak a petu cu cu bantuk cu si. Cucaah cun zumtu u le nau hna, kan lei hi automatic nih tu chan ahcun ral do chan a si. Kan Laimi zong hin meithal khi phun phun a ṭhami kan automatic gun fire pawl hna khi veikhat hmehnak ah a kuan zaza chuakmi bantukin nihin ah zumtu nih hin kan biachim hi hman ding a rak si lo. Tei ruangah kuangvai aa telmi tam tuk. Cucaah cun ruah ciammam in mindang caah zeidah ṭha lai timi hi kan lei kan dang hman ding ah Bawipa nih a kan cawnpiak i Thiang Thlarau kan saya ṭha bik nih a hruaimi thlarau nunnak a ngeimi zumtu nang le kei kan si. Cucu nihin ah hin a thar in hi Pathian bia in ralrinnak pek ṭhan kan duhmi hna a si. Jeim ngan pathum a hme pariat ah kan hmuhmi cu lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo. Lei hi minung lak ah a hrem khotu pakhat hmanh a control khotu an um lo ee. Sihmanhsehlaw a ser khotu a thleng khotu cu lei a sertu Bawipa Pathian lawnglawng si. Hallelujah. Kan lei a thleng khotu cu Bawipa Thiang Thlarau lawnglawng si. Cu Thiang Thlarau cu cu lei cu control ding ah hin a kan bawmtu dingah Bawipa nih pekmi a piangtharmi kan si. Na nunnak ah cucu kan nunnak ah kan hmang kho maw? Nihin ah hin challenge a si. Exodus ngan pali a hmel hlei hni ah kan hmuhmi cu Pathian nih Moses a halmi cu Moses minung hi a ka cu aho nih dah a pek? Aho nih dah hnachet in a tuah i aho nih dah holh kho loin a ser? Aho nih dah hmuhnak cu a pek? Rak ka leh tuah. Rak ka leh tuah. Zei ruangah Moses rian a fial? A fial tikah Moses nih Bawipa midang fial ko hlah. Kei cu leichung ka aa te ka si. Biachim hi ka thiam lo hrim. Kan nu le tampi tete an khan cang kei hi biachim ka thiam lo. A hram thoknak ah kan hmang te. Laimi kan bia papo ah. Thlacam kan ca zong kei hi biachim ka thiam lo. Moses a fa ciammam kan rak si. Cucun Moses nih a ti ve caah Pathian nih hin challenge a tuahmi cu Moses lei hi ho nih dah ser? Biachim khawhnak a petu hi ho dah si? Hmuh khawhnak a petu zong ho dah si? Mitcaw in ser zong hi ho dah si? Cucu zumtu nih kan ruat bal maw? Bawipa bochan in nihin ah hin kan theihnak mit bia kan chimnak hmurka sorry kan theihnak mit si lo te kan hmuhnak mit kan theihnak hna bia kan chimnak kan hmur kan ka khua kan ruahnak kan lungthin hi zingka chun ni tlak can tuah kan duhmi paohpaoh kan kal hlan le kan tuah hlan ah zumtu a simi nih cun thluachuah pek in Bawipa sinah kan ap ta ding si. Cucu a biapi taktak mi a si. Nihin ah hin kan lei kan dang Bawipa sinah veizat dah thluachuah kan pek i thla kan cam bal. Kan hal lo ahcun aa ralring lomi bak kan si ti cu a fiang tuk. Ca cu nihin ah hin a thar in thazaang pek kan duh ṭhanmi cu zumtu Bawipa nih a kan pekmi lei le dang hi Bawipa nih a ser i a thleng khotu cu nangmah na si lo. Bia ka sum lai na ti zong ah nangmah na si lo. A thleng khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Hallelujah. Thiang Thlarau lawnglawng si. Prophet Isaiah prophet vialte lakah major prophet tiah Bible theology nih cun an ṭial. Prophet vialte lakah a ngan bikmi prophet Bawipa nih a kawh au i Bawipa he an i biak an i chawnh tikah zeidah a hmuhter? Bawipa thianghlimnak kha a voikhatnak a hmuhter. A thianghlimnak a thiang, a thiang tiah vancungmi nih dawng loin an thangṭhatnak kha a hmuhter tikah cu nih cun nangmah zong keimah zong hmu ning u si law Isaiah a kong kan rel hlan ah hin keimah le keimah bia ka halmi cu Isaiah bantukin Bawipa nih hin vision khi Bawipa a thiannak hi rak ka hmuhter selaw zeitindah ka hrilhfiah hnga aw? Sinain Isaiah nih aa fiangmi cu a hrilhfiahmi Pathian nih a bawmi a hrilhfiahmi cu aw Bawipa cu a thiang tukmi a si. A vun ti le cangka in kei hi ka thurhnawm tuk ti kha a hrilhfiah khawhmi a si. Nang le kei Bawipa kan fuh tikah zei lungput in dah Bawipa kan fuh tawn? Nang le kei Bawipa sin kan panh i thla kan cam tikah zei lungput in dah Bawipa kan panh tawn? Isaiah cu Bawipa ka lo ko. Ka lo ko, ka lei ka dang ngai, a thurhnawm. Ka pawng i ummi minung vialte zong hi ka zoh hna tikah e Bawipa na thiannak he cun tahchunh an thurhnawm tuk e kan lo ko. Nangmah he remnak le pehtlaih khawhnak ding ca hin mu a lam a hlat tuk. Minung nih thlen khawh rak si lo. Minung nih rem khawh rak si lo ti kha Prophet Isaiah nih pakhatnak ah a hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa Thiang Thlarau kan hal ahcun on time tein a tlai bal lomi Pathian nih kan herhmi kha kan pek tawn. Hallelujah. Prophet Isaiah cu cu bia chim cangka Bawipa nih cu bia te cu a duh tukmi a si. Bawipa nih vancung in a ṭummi cengce in meihol a sen taktakmi khin a hmurka a tong e. Hallelujah. Zeidah Bawipa nih a hmasa bik ah hman a kan duh tikah a hmasa bik ah a rian ṭuan ding i vawlei ah kan ṭawnlen chungah rian a kan fial tikah a kan thim tikah number one zeidang zeidang nakin Bawipa nih hin thawk a duhmi cu kan lei hi a si. Bawipa nih thianter a duhmi cu kan lei hi a si. Unau hna, zumtu nang le kei Bawipa rian kan ṭuan peng ko nain zei in dah kan thawk a hau? Zei hi dah kan thianter hmasa hau ti hi a hngal lomi tampi kan rak um. Cucaah cun hika hin Isaiah a rian aa thawk hlan ah Bawipa nih cun a lei kha thluachuah pek hmasa. A lei kha a thianter hmasa ti hi fiang tein kan hmuhmi a si. Zultu hna sinah van a kai lai ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih lungrethei vansang ah au in um hlah u. Nanmah lawng tein kan kaltak hna lai. Hi hnu tlawmpal ah bawmtu nan caah ka pa ka hal lai i kan thlahpiak hna lai. A ti. Lamkaltu a thawkka ah a ṭialmi cu Olive tlang ah van a kai hlan ah a chimmi cu sinatein Jerusalem hi chuahtak hlah u. Bawmtu Thiang Thlarau tiah ka pa nih an pek hna lai tiah bia kan kammi hna kha rak hngak u tiah a ti hna. Cu bantuk tein Bawipa bia bantuk tein van a kai hnu in zultu vialte cu Jerusalem ah hmunkhat tiah thlacamnak in Thiang Thlarau an hngah. Cu Thiang Thlarau an hngah i Thiang Thlarau cu Bawipa biakam ning tein Pentecost ning ah ni ah a rat tikah zeitindah kan hmuh? Ka vun rel ahcun Pentecost ni ah thlarau ṭhawnnak kha an sinah a tlun tikah a hmasa bik ah meizik he aa lomi leite kha an hung chuak i cucu mi vialte nih an hmuh ee. Meizik thlarau ṭhawnnak a si. Meizik le kan lei hi aa tawn hnu ah Bawipa nih a rian ṭuan ding in a dotlami ah a hmuhmi a thimmi zumtu kan si. Cu lei nih cun an dihlak cungah a tongh hna tikah zei a ti? Thiang Thlarau nih cun an lei kha a thlen. Hallelujah! An lei a thlen i zei a ti rih? Hawl dang in an holh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hawl dang in an holh. Cu lakah cun an lakah hruaitu bik a simi Peter zong aa tel. Peter hi zultu 12 lakah hin bok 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 tiah bia a chim khomi pakhat a si. Cu ruangah cun aa rak chuah sualnak tampi um ve. Veikhat cu Messiah na si tiah a phuan i Bawipa Jesuh Khrih nih aw Peter hihi minung sinin rami si lo cunglei thlarau nih hngalhter an hngalhtermi a si tiah a ti. Cucaah cun nangmah cu lungtum Peter tiah na min kan sak lai a ti. Tlawmpal ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih intuarnak hnga ding kha a chim hna tikah Bawipa cu bantuk cu si hlah seh. Bawipa program kha dohtu ah cang. Thlauhtu ah cang. Tunai ah cawnpiaknak zingka kan theih bantukin Jesuh Khrih a rat hi Bawipa bia program ning tein a kalmi a si. Cu Bawipa plan ning program paoh a thlautu le a dawnkhan ding ah bia chimtu cu Satan a si. Cucaah cun cu a lei in a chimmi ruangah cun Bawipa Jesuh Khrih Satan ka sinin chuak a ti. Cu pa Peter cu Jesuh Khrih an tlaih i Caiaphas inn tual ah bia an ceih lio zongah khan ka hngal lo, ka hngal lo amah mi pa hi ka hngal bal hrimhrim lo tiah ar veikhat khuan hlan ah vei thum a ka nih patok tok tok tiah chimmi Peter a si. Sihmanhsehlaw Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a rian ṭuantu taktak ding ah a kawh aumi a si tikah a pakhatnak ah a lei kha meizik he aa lomi nih ṭhawnnak a pek tikah a lei thluachuah a pek tikah cu ni ah cun thawngṭha veikhat a chimnak in minung 3000 khamnak an co. Hallelujah! Cucu Bawipa nih a kan a kan kawh au ning a si. Cucaah cun zei zeitluk in dah zumtu nang le kei kan lei in Bawipa sunparnak pek a hauh ning hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Zeitik hmanh ah philh hlah usih ti kha a pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak, biaceih ni ah kanmah bia lila nih sual a kan phawt te lai. Zeitik hmanh ah philh hlah usih. Jesuh Khrih hmai kan dir tikah zumtu ka thisen in tlanhmi na si. Khani khani ah khan hitihin bia na chim timi vialte pakhat hmanh a baumi um loin a lang dih hirhiar te lai. Cu nih cun kanmah sual kan phawt lai i bia a kan ceih te lai. Cu tikah kan Bawipa hmai kan khap ti lai lo. Kan cang thimmi mithai thongtha 12 36 ka vun rel lai. Jesuh nih hihi kan chim hna. Nan ka in rua setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khiti khan ka rak chim ee tiah biaceih ni ahcun nan ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila nih nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si te lai tiah Jesuh nih a ti hna. Cucaah cun ka chim cia bantukin hika ah hin kan Lai Baibal zong ah khin zoh u law rel sawsawh rel loin bia ceih ni timi a biafang a ṭialmi khi zoh u law bia timi kha capital in a ṭial colh. Ni timi kha N kha capital in a ṭial. Cucu biaceihtu bawi zeitik hmanh ah biaceihtu bawi respect nak ah cucu catialtu hmanh nih a sawsawh in an ṭial lo. Mirang Bible si zongah Bible translate an tuah tikah hin Bawipa Pathian vancung mi bawi bik Pathian ti pawl hna ṭial khi capital in ṭialnak in respect an ṭial lo cun Bible hi an ṭial sawsawh lo. Vawlei biaceihtu hmanh biaceihnak room ah kan ra i biaceihtu pa a rak chuak i state a kai si ahcun vung tiah upatnak pek a si. Jesuh Khrih biaceihnak hi kan Bible kan Lai Bible ṭialmi a ṭialtu pa hmanh nih biaceih ni a timi kha capital in a ṭial kha zeitik hmanh a philh hlah. Cucaah cun hi biaceih ni ah hin zumtu biaceihnak a si bantukin kan bia lila kha lang a lang dih hirhiar lai ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih ti kha vun chim ka duh. Zemangan pathum a hme pakhat ah ka u le ka nau hna tam tuk cu saya nan si awk a si lo ee a ti. Nan lak hin tam tuk cu saya nan si awk a si lo. Zeicahtiah saya pawl khi hawi nakin fak deuh in biaceihnak biaceihnak an in lai ti kha kan hngalh. Kan dihlak hin palhnak cu kan tuah cio tawn. A biachim ah palhnak a tuah lomi cu mitling an si i a pum kha a uk khomi a si. Hallelujah. Baibal nih mitling timi le miding timi hi Pathian mit ah mitling an sinak le miding an sinak kha a si. Cu bantuk mi lawnglawng nih Thiang Thlarau bawmhnak hal lengmangmi Khrih Bawipa he aa remmi Bawipa mit ah mitling a si cangmi lawnglawng hi nihin ah hin a biachim a control kho i aa sum kho i minung an si ti kha hika hmun ah hin thiang tein a langhter a si. Tam tuk cu saya nan si awk a si lo timi hi cawng saya a ṭuanmi theng kha chimmi a rak si lo. Zumtu dihlak sinah kan chimmi a si. Zumtu ciocio kan, kan dihlak ah hin saya kan si lo zongah kan lungthin hrimhrim ah saza aa sitermi minung tampi kan. Cu kan lungput i saya kan sinak lungput kan ngeihmi nih kan lungthin i aa khawnmi vialte kha a theipar a langhnak cu lei in a rak si. Cucaah cun ka lungput in ka nuncan in kei hi saza dirhmun ah aa sermi thlarau nunnak in a control rih lomi kan nuncan a si si ahcun bia kan chimmi paohpaoh khi mi va cawnpiak le mi va chimhrin le mi an, an nun va tah le mi sual va phawtnak le tiin saya cu a rian a si. Kan fale kan cawnpiak hna zongah khakha tuah khi na tuah hawi kha na sual kha na palh kha kan sawh lengmang i khi zong khi saza kan si lo nain saza lungput a ngeimi a si. Cucu Baibal nih a tam tuk hi saya nan si awk si lo ee. Saya si duh hlah u. Tangdor nun tu kha ngei u law. Hallelujah. Cucu ka zumtu kan hmual ngeihnak a rak si. Jesuh Khrih zong vawlei a teinak cu saya sinak in a tei hrimhrim lo. A nun caan ah teinak a hmuhnak cu saya sinak in a rak si lo. Cucaah cun zumtu nang le kei nifa kan teinak caah Bawipa nih hriamnam ṭha bik a kan pekmi cu tangdor nun a si. Hallelujah. Cucu James cakuat nih hika hmun ah ṭialmi a si. A donghnak bik ah Efesa ngan pali a hme 12 chungah bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi caah a ṭhami, san a tlaimi le a herhmi zawn ah ṭhatnak a chuahpimi te lawng kha hmang ko u. Mi caah thluachuah vanluhnak a phortu bia lawng kha hmang u tiah Paul nih Efesa cakuat a ngan pali 12 chungah hin a ṭial. Cucaah cun a tang bik ah a cungte ah vun ṭial ṭhanmi cu zeidah a tang ah vun changmi cu Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Mi cungah a ṭhami bia te kha hmang u. Mi ngaih a chiattermi, mi lung a fahtermi bia kha hmang hlah u. A vun pehmi cu Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Hallelujah. Zumtu na nun caan ah mi caah ṭhatlonak, mi kan bia kaa khat nih ka pawng i ummi lungthin namte bang a sawh tawnmi bia kan hmanmi nih hin kan nunnak ah kan thlarau a ngaih a chiat nan thei bal maw? Thiang Thlarau na ngei taktak si ahcun Baibal nih a ti ning in khatakhan na um ahcun na chimmi pa na timi pa a ngaih a chiat a fah hlan ah nangmah na chung i Thiang Thlarau kha a ngaihchia hmasa lai ti kha a si. Thlarau kan ngei lo le lam ahcun ngaihchiat zong um hlah, chiat lo zong um hlah, experience zong um hlah, tehte khan ding zong um hlah. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau na chungah a ummi a nungmi na si taktak ko ahcun bia pakhat kan chim sualmi nih hin cu pa a sawh hlan ah cu pa fahnak a pek hlan ah a chimtu pa kan chung i a ummi thlarau kha a ngaih a chia hmasa i nun nuam lo in a kan hrem. Cucu kan i chingchiah maw? Kan i chingchiah si ahcun zumtu simi cu cangka kan herhmi cu tawidawrnak he Bawipa sinah ngaihthiam hal kha a si. Cuticun hal loin kan um ahcun ni dong ni ah Bawipa biaceihnak hmai ah cu ka bia nih cun sual a kan phawt te lai. Cucu zumtu kan nunnak nifa kan kal hlan ning a rak si. Cucaah cun nihin ah hin Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah usih. Kan hmurka kan zumtu kan lei kan dang in a chuakmi bia in thlarau kha ngaihchiatter hlah usih law zumtu kan unau zong fahnak pe hlah usih law kan lei kan dang Bawipa nih a kan pekmi hi a rianṭuannak a si i hihin ni dong ni ah voikhatnak ah hi kan lei in kan chimmi vialte in sual phot kan si te lai caah kan nun chungah hin Bawipa sunparnak ca tu ah hmang ko si tiah hika hmun ah hin nihin ah hi bia pathum in Pathian bia in thazaang pe kan duhmi hna si. A ṭhami wan kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Lawmnak tampi kan ngei.